Camera setup ka·a ong·jok ia. Similaba simil ong·jok ia. It is final look. Hello, good morning. Pilakon angni gisik ka·tongoni rimchaksoa angni gitalgipa video-na. Da·o basken bajijok. 6 bajimina 30 ong·a ia. Ia. 6 bajimina 30 da·o. 6 bajimina 30 ong·jok, anga a·gilsakni rooftop-o da·salban rama re·na i·ba. Da·sala walnisan i·bana man·jok. Dakoba songni manderangde 5 AM-rangon chakatengamo, 5 bajerangon. To, chingmide harimaringa, ino chakataro. Da·alde anga dikdiksa rama re·na. Ino bang·a, dakode kuasa bang·a, da·o sal re·bangjok. Bang·en nitoe nikengana, walni chakani scenery bang·en nitoa. Aiao, dakpile nitoe nika angade. Walni chakani scenery-rangko. Ia daka ong·ja, dakaban. Pangnan pangnande nia ong·janga. Sala rikitna, sala rikite nia ong·janga. To, na·song pilakon mitelbeane jawarang angni iako channel-ko subscribe ka·a. Dakoba anga skangde channel kuli donade donaming. Dakoban ia ong·ja video on·na nangno namemna tarie simna video on·na nangno di daka ia dongjaming. Da·ode ja·mande chanchijokna on·ajok. 1K ong·ani ja·man, da·ode angaba regular video on·na try ka·angjok, ba Facebook-ni video-rangko upload ka·etnamo, dakoba da·ode anga daily vlog upload ka·anga, ikebade angni ong·najok 17 number vlog, ikeba. To, na·song pilakon mitelbeamo, na·song sal rakbangjok, tengni tengni rama re·mona, ini katna nangna. Aiao, kuasade dongade donga, dakoban salde rakbaringa, da·oban, ani glass-niba badak pil·imona simjokmo. Hai rama re·kuna, tengdi tengdi. To, da·ode angni exercise ka·a bon·jok, rama re·aba bon·jok, anga re·engnajok, da·o basken bajijok, na·songna mesokatna. 7 bajimna 29. Ia, 7 bajimna 29 ong·jok. Ia, 7 ong·imna 29. To ong·katnajok. Iani rooftop-ni anga bahacha i·najok, re·engemna, habui miksuimna, breakfast ka·emna, da·banan gamo rim·na nangnajok. Jawarang angni vlog video nienga. Ia na·songde ma·siamo anga gamo rim·enga, nokon gamo rim·enga. To gital dake jawarang join ka·anga, jawarang da·banan angni video-rangko nina name nikenga, na·songna mesokatna sikenga, angade work from home ka·anga to, ina ganda salorangode mitam time man·janga, inan walni video ka·a ong·a angni, an·tamo video ka·a, saloban akisa ia neng·takjoknode, gamo rim·ani neng·takjoknode, video ka·a ong·a unon. Ian bang·en gipinni gamorangko rim·e cha·anga to. To ian. Aiao. Okereko. मेरा दिल भी. Re·engnajok, da·ode, re·engnajok. To, anga angni kijen che·bajok da·ode, breakfast ka·najok, breakfast ka·gijade badike dake iamo. Breakfast ka·na nangnajok, chi ringjade badike ia. Coffee tarina nangno. Dim omelette de ka·a ong·jok angni. Dim omelette ong·imona. Kisa pias, nasim ja·likrang dongkungamo. To iko da·ode anga ino chi roetnajok. Chikoban ding·etjok anga. Ino momo donga, na·songna mesokatna. Ia ong·jok nugget. Ia, indakemona ino nasin, ia, oldi ong·jato, iching ja·lik. Indakemona ino lebu donga, iaban ja·lik gittang. Ia, igipakode kotbelni ninga, English-o udabelni ningana, anga indakemona ia kotbelko pina iko ra·ba, igipade kaisimni lobonni boyamo. Da·ode anga iarangko cha·no bortaban tarino na·songna mesokatna anga badike borta taringa uarangkoban. O, ia angni camera setup ka·a ong·jok, aiao, camera setup ka·naban dike daka. Da·ode angni mobile-on anga iko ia dakna nangjok, setup ka·na nangjok, na·songna mesokatna nimina iko cha·kuna skang, ganta cha·kuna, cha·na okkringjok anga. Ia da·kanti cha·kuna. Iko anga pi·najok da·ode. Nitoriri minjok. Tissue-ba ra·bajajok anga. Minniorang ra·baming fridge ning·a donna dakode. O, nitoriri minjok ia. Na·songna mesokatna mo. Ia. Nibo. Nitoriri minjok. Similaba similingjok ia. Simila. Minjokonade namimunan simila. Iko anga da·ode rong·katkuna. Ia ino rong·katingjok ia. Rong·katjok. Ia da·ode anga iko nongnajok ia. Ino ja·lik dongaming, na·songna mesoketjok anga. Ino anga mokotno ia lebu. Lebu. Lebu bang·kale on·jok. Indakemna da·ode mokotno. Haisim. Ja·lik gisik on·ode aro namnokon. Maybe, I think. Ja·lik gisik on·jokona na. Namno gita ring·jok. Nongi ra·kuna skang. Anga ja·lik gisik ra·bakuna, chili flakes. Ia chili flakes ra·bajok. Oh. Ian dike jamucha nongjokon ong·aringa. Ia na·songna mesokatna ia. Cha·e nikuna badokjok. Lebuni scent. Ja·likde bang·emina jrojan dakoban kaisim nangkuno. Sal ding·a, da·salba naminan sal ding·a, iao. Dakgisa ikon na·jok. Nikuna da·ode. Hayao. Ia kotbelko na·songba indike cha·angana. Ia ong·jokne, nibo, final. It is final look. Ong·jok. Anga back camera-chan na·songna mesoketingjok. Da·ode. Dakpil·imna name nikingjok nibo. Iade ian na·song ma·sia, anga cha·anga. Ia lebu bang·kalimina on·aming anga. Da·ode iarangko tariatna nanga. Angade cha·na namen name nika. Indike cha·na. Ia. Kotbel all time favorite. Ia da·ba kitchen changai bajok, ia kasimrangko donetna nimona. Iarangkoban donetna nangnoba mo. Iao ding·a bang·e, janalako chipe donenga. Indakoba bang·e mona sal ding·a i·barenga. Mo dakno ia mo, indike ding·ode mamung dakani dongja. Sal ding·jokonade baskon sin·kari i·banajok nimona angade sengari dongaringjok, sengari dongaringjok. Aiao, indikin ding·a. Ia kitchen chani i·bajok. Da·ban changjok anga ia. Namkalintoa. Ia. Namen mika. Ia, indisik dongkonga. Sei moja. O, je. Sal napangjok, an·tangjok. Aksa dal·etik. Wow, ije ia. Nitaite niketengana. Oh, ia anga angni kitchen-o da·ba cha ringna nangna. Na cha ringna i·baming, da·ode cha ringna i·baimina kitchen-ni janala gita niketenga. Sal napangjok, nito didi chak chak dake mona. Oh, an·tangni ia scenario-rang namkalin nitomo, an·tangni scenario chak chak dakemina sal indikemina waloni iani, walnini scenario bang·emina nito indakoban sagoro sal napangako nina man·oha. Oh, bang·e mona ga·suan, dakpile ga·sue nika. Sal napako nikjokono, sal napangako nikjokono, sagorni cha romna re·emna ua beach-rangni cha. Aiao. Ei, niremitbo angni subscriber-rangko, angni bajurangko, angni subscriber-rangan angni friend mo. To isongko, gimikkon, na·aban aganetbo, please subscribe nimona. Aganetbo, aganetbo. Subscribe, please, subscribe, subscribe, please. Okay, subscribe, please. Subscribe, please. अभी तो कभी बनता है। Good night, pilakkon. Anga an·tangni video-rangkode ra·na man·jajok. Coffee ringani ja·man anga ma·ko moko dakaming ua video-rangko ra·na man·jajok. Mobile-niba charge dongjajokming, camera on dakna a·sikjajok. Da·oba anga ia ikode mobile-on ra·angjok, video ra·angjok. Mitam time-rangode camera open ka·na balsiamo, battery on·na nanga camera. Da·ba camera-ni laptop cha ia ra·angna nanga, video ra·angna nanga. Bang·e iana. Neng·ani gamo dakemina re·enga uarangko. To pilakkon mitelbeamo. Angni video-ko name nikjokonade subscribe ka·bo, like on·bo, comments ka·bo. To name dongbo, pilakan. Tata, bye bye.